Kamu juga seenak. Hei, ini apaan sih? Sama saudara aja berantem. Malu tau? Loh ya bukan gitu loh, itu loh Siti loh. Ngajarin pelit kok sama anaknya. Nah ya ngomong baik-baik lah. Bagus, Yang. Walaupun saudara, kalau songong, sikat aja Yang, piting dia Yang. Astagfirullahaladzim. Ian, lu datang-datang main nyautin aja. Kasih tau lo, bini lu. Abang yang kasih tau bininya. Jadi orang yang kompor. Gak boleh. Hah? Dia ngapain ngejar-ngejar kita? Kurang kerjaan nih, ya. 600. Oh, iya, 600.000, Joy. Lu pilih, mau tuh duit balik ke dia atau mending kita jajanin? Mending beli ayam lah. Iya. Hah? Mata lu segaris? Banyak masalah ya? Enggak, Bang. Jangan lupa minum Labusta. Apaan tuh, Bang? Larutan busa tape. Bisa aja lu, Bang. Kok ngomong-ngomong nggak ngejar-ngejar ya? Ngadu kenapa sih? Perasaan gua nggak enak, Mat. Gak enak kenapa? Lo lihat nih tempat nih. Coba lo cium baunya. Bentar ya, diendus dulu. Bau pesing. Lo inget gak? Yang hitam tuh. Oh, yang begini. Kenapa sih? Jangan kenceng-kenceng. Yang udah-udah, kalau ada... Oh, salah ya, Meme? Suka nongol. Mendingan lo tengok kiri, pastikan aman. Oke, Joy. Pelan-pelan. Iya. Oh, aman. Kirain gue nengok kanan. Yoi. Aman. Aman. Kalau gini gue tenang. Ah? Matt, kan gue bilang, lu jangan bunyi. Kalau lu bunyi begitu, suka nongol. Memet udah bersuara tuh. Nih, diem aja tuh. Tuh, tuh. Hah? Lu enggak? Ya, no, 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 lihat no, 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 lihat no. Begitu. Lucu ya? Gue tahu. Iya. Gak usah diulang. Berarti kita harus ngambil tindakan. Gimana caranya? Berdiri pelan-pelan. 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 Set. Jangan kenceng-kenceng. Iya. Terus gimana kita abis ini? Aduh. Maaf ya, kita namu cuma sebentar. Iya. Mat, masuk gigi satu, Mat. Siap, cuy. Set, set, set. Wah, wah. Aduh, ya, ya. Aduh, aduh. Si Jali. Pakai acara jatuh. Urusannya jadi mungut sampah gua ya, nih. Tolongin gua, Hir. Gini aja bisa tolong lu. Lu kan temen SMA gua, Hir. Hah? Lu kenapa? Pukul tulang begitu? Aduh, aduh. Anjing. Aduh, lu jangan ke muka gua juga. Ya, habis mirip. Ya, si Jali. Udah nggak nyampe semeter, suara wow, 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 wow. Aduh, ya Allah. Aduh, ngapain dia jatuh? Aduh, lu ngapain di situ? Bangunin ini. Bangun, bangun, aduh. Aduh, aduh. Tolongin gua, Dul. Jatuh. Ngapain? Salah, salah, salah. Aduh, gimana sih? Aduh, di sini. Apaan sih nih? Gara-gara lu, gue jadi jatuh. Tangan gue sakit. Gara-gara lu ya. Nih, badan gue pada gatal. Hah? Kena sentuhan? Kena rumput. Bilang dong. Lo berdua, lo lihat cucu gue nih. Jatuh badan sampai bengkak begini. Lah, kan emang dari lahir. Gak usah ngomong sekati-kati ya. Udah, gue mau lewat ke sono. Lu ngapain sini? Hah? Gue lewat sini, nolak dikejar anjing. Gue dikejar orang. Aduh. Gedean orang kan? Jadi minggir lu. Udah minggir lu. Minggir, minggir, minggir. Minggir, minggir, minggir. Jangan lari lo. Hah? Joy, susahnya banyak banget. Aduh, Met, aduh. Pan. Sepertinya ada yang menarik. Iya. Apakah kita akan membeli tiket VIP? Ayo kita nonton. Ayo. Kabur. Aman kan? Udah. Lu berat banget sih gue gendong. Awas, jangan lari lo. Aduh, bocah. Banget tuh bocah. Bentar, Met. Yuk. Ngajar tuh. Aduh. Awas lo, jangan lari lo. Waduh, kayaknya seru nih. Pakai ada adegan jatuh. Betul. Berarti kita nonton film action. Ayo. Ayo. Seru nih pertandingan. Waduh. Emang nggak kemana. Maaf ya bang, sepeda saya ambil. Iya, pakai aja. Akhirnya balik juga. Oke. Ntar, gua samperin ke rumah lu. Belum selesai urusannya. Maka aja. Oh, my darling. Oh, my darling. Oh, my darling sekarang. Mana ya? Kenceng banget larinya. Aman. Dingin banget. Woi, ngapain lu berdua di sini? Iya lagi ngumpet lah. Ngumpet dari siapa? Ya, pakai nanya lagi. Yang tadi. Oh, yang bapak-bapak tadi tuh. Iya. Bagus juga loh. Tapi gue salut sama lo berdua. Punya nyali ya, Metre? Betul. Iya dong punya nyali. Tapi maksudnya punya nyali apaan nih? Nggak tahu, Met. Tahu. Kalau kata orang kampung sini sih, saben ketemu ular dicelupinnya di situ. Nah, betul tuh. Berarti di gentong ini ada ular dong? Ya nggak tahu juga ya. Cuman kalau lo berasa ada uget-uget ya udah pasti deh. Kayaknya beneran. Iya nih. Aduh. Mohon maaf lahir batin, kami berdua tidak sengaja. Iya. Punya duit? Enggak. Ya enggak lah, duit gue. Tadi gue mau beliin dia es krim yang murah, anak lu nggak mau. Gue beliin yang mahal, sekarang lu ganti lah. Diganti? Ya iyalah. Ya berapa? Sebenarnya harganya tuh 25.000, cuman berhubung kan dia cucu gue. Dia ceban aja ceban. Sabaraha sih? 10.000. 10.000. Oh, ada banget sih, pas banget. Baju dong kayak modal, pengetahuan kurang. Set, naruh dulu di pinggang. Nih, tuh, udah beres ya. Siti, ini 10.000 loh. Tahun dulu emang 10.000. Iya emang 10.000 harga es krimnya. Itu kan buat anak loh, buat gua. Ele. Ya udah tuh kan anak saya juga cuma satu es krimnya. Emang bayar sendiri aja. Oh, gua nggak dibayarin? Enggak. Oke. Gua nggak beliin es krim, biarin. Dasar juga orang tua. Pati besok nyari es krim yang murah. Enak ya? Enak ya? Iya. Makan lagi. Pati. Bang, es krimnya enak loh. Mau dong. Ih, minta beli dong. Beli, Al. Tenang. Kalau cuma urusan es krim satu biji mah gampang, Al. Nanti mama beliin sama pabrik-pabriknya, kita kasih orang-orang kampung. Pokoknya kita jangan pelit. Maksudnya Muna apa ya? Bilang saya pelit gitu? Kamu itu makanya jangan ngajarin juga anakmu jadi pelit. Ini kan masih kecil. Ih, saya juga belajar dari Teh Muna. Saya itu bukan pelit ya. Saya itu irit. Sama aja. Irit sama ngirit. Irit itu ciri-ciri orang cerdas. Pelit kayak kamu, nanti kuburanmu sempit, tau nggak? Kecil segini. Oh, kalau ngomong sama emang enak dong, kamu juga seenak. Ini apaan sih? Sama saudara aja berantem. Malu tau? Loh ya bukan gitu loh, itu loh Siti loh. Ngajarin pelit kok sama anaknya. Nah, ya ngomong baik-baik lah. Bagus, Yang. Walaupun saudara, kalau songong, sikat aja Yang, piting dia, Yang. Astagfirullahaladzim. Ian, lu datang-datang main nyautin aja. Kasih tau lo, bini lu. Abang yang kasih tau bininya. Jadi orang yang kompor. Kalau aku kompor tak ledaki kowe. Enak aja ngomong. Yan, lu main nyaut-nyautin aja. Kasih tau bini lu, nggak boleh begitu sama emponya. Bang, mulut bini abang tuh ya, kurang ajar tau nggak? Lu main tunjuk-tunjuk muka abang lu. Gue abang lu, jangan keterlaluan lu. Jadi sekolah abang mau apa lu? Astagfirullahaladzim, kok lu begitu sih sama gue? Nyolot. Lu aja nyolot, pikir gua takut apa lu? Apa ini? Memang. Ian. Lu kenapa sih berdua? Hampir aja emak jatuh. Astagfirullah. Maaf bang.